International Women's Day, shanaobingwui zimiksho da mayonda khaleina. Laga iramnala Teinem Shanao Longna rungmilaga International Women's Day cum Cultural Day da hithāda langchin sāhaida leiya. Hili program hili rāzang kahaiya saikorali ningkashi kachungkha phongshokda lei, kala Teinem Shanao Longwui mathon sāda saikorali Happy International Women's Day. Arui ngathor sāki kaji ngarān ngayei ina pāshokmida lei. Thanmei Worei Khayi ina hili nganingda lei. Haokaphok laa sāda ithumna Teinem Shanao Longwui theme song sāngarumra. Laa thanmei hi Khuirangla, Kahorwon, Vashi and Party. Haokaphok seihā hi Reverend Yarho Raleng, retired pastor, ana khuikāmira. Chiwui thili ribbon cutting wui atam leira. Atam chi ithumwui chief guest na khuimira. Samkaphang tui leira by Khuirangla Soyaphi Vashi, Vice Chairperson, Teinem Shanao Long. Chiwui thili presentation and short speech wui atam leira. Kala short speech wui atam chi chief guest kala special invitee anina khuimiki kajina. It will be followed by special number by Lashio Leishipem Valui. Chiwui thili achiwui mataimeithui kaji atam, Teinem shanaobingwui vang seihā sākhami kaji chi Reverend David Ramror, Associate Pastor, Teinem Baptist Church, ana khuimira. Chiwui thili choreography by Khuirangla VS Sothing kala Khuirangla VS Philangam. Khangachang seihā, Khuirangla Soreiwon Vashi, ex-chairperson, Teinem Shanao Long. Hi arui ngathor ithumna sāki kaji ngarān ngayeina. Kala ithumwui hi mahaophokranglakha ina aja ithumwui chief guest sāmiki kaji kala special invitee aniwui kateokha detail hāngmingaiya. Ithumwui chief guest sāki kaji hi Khuirangla Sinawon Khayi. A hi proprietor, Kids High School, Imphal. Kala special invitee sāmiki kaji hina, special invitee sāmiki kaji hina Khuirangla Philayao Chiphang, Teinem Yorla. Ali ithum kachungkhana vātheida leira, Teinem Philai na mi hi, iram awungawui achon rarmeithui kajivana. Kala chiwui vang eina a hi Teinem Philava da ali ithumna hoya. Kala a hi arui Ukhrulli fuvā kahaina. Ithumwui khayāshi khangayiya, aja chief guest sāki kaji kala special invitee sāmida khalei nanili kachungkha ningshihaira. Atam kasak kala apam tālāk eina pamsai chilala ramli leishida hithāda ungzang khamiwui vang. Aruiva ithum saikorana nganingkalaga haokaphok laa hi sākhavai sāra, chieina laa hi thanmikhavai Khuirangla Kahorwon Vashi and Party li apam hili hokāngaiya, kala ithum saikorana Teinem Shanao Longwui theme song hi sāngarumsa. Yarui katongana khayākashi eina nganingkāda ithumwui program li zangda khalei theme song chi sāngarumsa. Raikhon raikhakna i, khanā ngakhok haisālala, khangacheena iwui wuklung thengcheng haisālala, cheikha kharotna ili pheinai shan haisālala, machukshon machukchaida, ining chihut haisālala, yangkashibingna kuinamda, i mayamshok rarsālala, Vareli liteinem, shanao long chihomi khavai, samphanglākra yuikakhui maikhaya Vare raichan, muivālākra ithum, vāshung chaoda atazan chi, khangkara chimei chimei, pamli maikhaya philan chi, chitheimiki na khamayui, khararna li o philan, samphang thor zingran sho, mei pangshap teinem shanao long. Vāshungra kharin kham kashap. Vāshungra kharin kham khi leina shongzali. Khi leina shongzali. Zingyinna leishimei. Zingyinna leishimei. Chānsāra teinem shanao long. Chānsāra teinem shanao long. Vare themsak changra hor. Vare themsak changra hor. Reokhuida singkhuishap malei. Reokhuida singkhuishap Chānsam khavai malei. Chānsam khavai malei. Shanao kahona pangshapna ningrin. Kahona pangshapna ningrin. Thuilu vāshung ungshung kachihān. Thuilu vāshung ungshung kachihān. Teinem shanao long. Yuira ngashan kara. Yuira ngashan kara. Thotthotna teinem shanao long. Thotthotna teinem shanao long. Yunzat shonra karsang kahai. Yunzat shonra karsang Pheichon kharin shongfa. Pheichon kharin shongfa. Khi leili shimānmishap. Khi leili shimānmishap. Chitheimi kahai na shongfa. Chitheimi kahai na shongfa. Vare hanyar mihai. Vare hanyar Lemmet atazan. mihai lemmet atazan. Eina tangchaoda. Eina tangchaoda. Ningshilāk haira. Aruiva Reverend Yarho Raleng, retired pastor, ana apam hili rālaga haokaphok seihā sāmi khavai chihānda leili. Seihā sāsa. Kazing ngalei Kasā Akhava Vare, Vare nana okathui hili shanao kaho maleiko, maokthuipaimara da theiping haida, shanao hili saklāk eina, mayonlāk eina semkhui. Kala okathuili chipamei, okathui mibingli, kathem thangkhamabing wuklungli nana changmida, aja okathuili shanao hi zimiksho dala Proho nana phāshok ngasaka. Chieina nali ningshi. Teinem shanao long hina aja Vare shanaobingwui zimiksho hiwui lungli nali masotmi khavai, nali Proho pongarum khavai, ngaranchang kahai program saikora hi nana theiping kahaiko, Vare khalu masotmida, kathānwui tunglila Kala hili sāruk khuikida khalei saikora tunglila, nawui manglāli zangmida, nawui achak phanmida, nawui akhon phanmida, nganuk ngayatli nana zangmida, aja kaho zimiksho lungli, kathānbing, matuikida khaleibing, kala laa sākida khaleibing, kala chili langmeida, ithum rāzangda khalei ithum saikora tungli, sokhami ngarai kachā samphang ngasakmida, rāhaophokmilu da, ithumli ngatangmichingda khaleiya Varewui naomayara, O Nazareth Jishu, nawui mingli seihā kasāna. Amen. Awoli ningshilāk haira. Aruiva ithumna ribbon cutting wui atam khuikāsa. Ribbon cutting hiwui vang ithumwui khayāshi kapaiya ajawui chief guest sāmida khalei Sinawon Khayi, ali stage hili rāmi khavai chihānda leili. Ningshilāk haira. Aruiva ithumna samkaphang tui hi Kuiramla Soyaphi Vashi, Vice Chairperson, Teinem Shanao Long, awui eina khanganā samphangra. Welcome speech by Kuiramla Soyaphi Vashi. Women's Day program semphok thang eina thuilaga, aja ringphālāk eina samphang khangasaka, kala ungshung khangasaka, Kasā Akhava Varivara chili rimeikapta, Teinem Shanao Long saikorawui mathun sāda ringkaphā salam sāda leiya. Program hiwui vangda ithum kathānbing ngashanlaga kathāda sāmameisi khala da khamachukli, ithum hina machuklaga Women's Day wui vangla da special chief guest kala special invitee da sāsei da ithum machuka. Kala hi khipāna sākha chāmeithuira, kala kathāda sāmameira da khamachukli, ithum ningtonglāk eina kala ithum khokkha sāda, ram hiwui thāda kashunglāk kahai jira. Achon khararli ithum ningtonglāk eina mayāngaroka. Achon khararnala longnaoli leishilāk eina, ringphālāk eina ngahānkāmida, aja hithāda ringphālāk eina khamong shomihaira. Kachangkhat ringkaphāwui welcome kala wuklungwui khayākashi mida leiya. Langmeida special invitee hi kathāsi khala da khamachukli, ithumwui awungva sākasā Achon Kharar Yaoli ram hiwui eina yorla sāthuihaisālala, ram hina leishichingngai kala khayāshichingngaiya da shanaona leishilāk eina ali khangashan tharan, anala ram hili kala shanao ithumbingli leishilāk eina hithāda ringphālāk eina ngahānkā khami chiwui vang kachangkhat ringphānāya kaji hi longnaowui mathun sāda phongshokda lei kho. Langmeida, kha hiwui eina maningla ayarwui eina rano rāzangda khalei nathumbing saikoralila ringkaphā phongshok-e. Langmeida aja hili special sālāk einala ram hiwui eina Mega Miss mingpho samphang kahaiya, Miss Chanchui Khayinala leisāchamhaida, hithāda longnaowui kala Women's Day hili, International Women's Day hili khangarum samkaphangwui vangla alila ringkaphāwui welcome sāda leiya. Saikorana khayākashi mida lei kho kajili hāngngaiya. Rāzangda khaleiya Yaruibing hithāda mapung phālāk eina kazip khangarum, kala nathumna khangahot tharan ringphālāk eina ngahānkā khami chiwui vang ningshiya. Ramwui kathānbing, awungana thānda chairman, secretary, awui hangva wungnaobing, church song eina pastor, associate pastor na thānda departmental ngatateida rāzangda khalei nathumbing saikorali Teinem Shanao Longna ringphānāya, kala ringkaphā wuklung eina welcome sāda leiko kaji chi hāngngaiya. Chili ngashunlaga, ram Shanao Longna, ishi Shanao Longna leikashiwui leishat pāngsinla khuikāngaida leiya. Chieina ina mathang mathang hāngtāmira, nathumna khayākashi eina mathang maron sāda pāngsin kākhuimi khavai chihānda leiya. Kala hi aja ishiwui Teinem Shanao Longwui chairperson sāmida khaleiya VS Ngachonphi chairperson li khayākashi eina poda leiya, ana pānglan sāmira, kala ina mathang mathang aming pāshokmiga, nathumna mathang maron rākhuikāmilu, rāsamphangkhuimilu. Khare sāda ngathor hiwui International Women's Day wui chief guest, Kuirumla Sinawon Khayi, Proprietor Kids High School, Imphal. Chief guest, achon khararna, ani khararnala khayākashi eina hili mangā hili pānglan hi kākhuimilu. Mathangli, special invitee, Kuirumla Philayao Chiphang, Teinem Yorla achon khararnala kāmi mamānsei mathang mathang. Ngarānpaimei khavai mathangli Kuirung Ngamchuipai W Shimray. Chili ngarumda Teinem SHG Federation wui einala chā akha present sāda leiya chief guest li. Kakhaneli special invitee Kuirumla Philayao Chiphang, achon khararna kāmilu. Mathangli Kuirung Ngamchuipai W Shimray Teinem Awunga, amei khararnala khayākashi eina kha kākhuimilu pāngsin hi pānglan hi. Mathangli Kuirung Yangsing Raleng Village Chairman, Teinem. Mathangli Kuiru Phungreiyo W Shimray, Secretary, Teinem Village. Phungreiyo W Shimray, Secretary, Teinem Village. Kuiru Isaias Valui, Deputy Chairman, Teinem Village. Mathangli Kuiru Vaomi Vashi, Vice Secretary, Teinem Village. Mathangli Reverend Pastor, Teinem Baptist Church. Pastor Rujila. Oh, oh, oh. Hima. Right here. Right here. Oh, chai. Oh, apreivana kākhuimilu, Pastor hili marāzangrar thura, meeting collect sāhaida. Mathangli Reverend David, Associate Pastor. Kāmamānla khikha mathāmana. Chieina aja mahailāk eina Mapao Zingsho Baptist Church wui Pastor Reverend Ningam Langkham, hithāda maphaningsālākla ringphālāk eina ungsang khami chiwui vang, Teinem Shanao Longdala leishinaiye kajiwui zak sāda, pānglanao teokha sāngaiye, Awongamnala kāmilo. Mathangli, Lashiyo Worrei Khayi. Right here. What, right here? Oh. Mathangli Pemkhami Valui. Hiwui mathangli, Teinem Shanao Longwui chairperson kala secretary lila mingai china aniva mathei kaji, thāda surprise sāngaina kahai. Chieina ajawui khayāshi khangayi chief guest na apam hili rālaga akha shida kha pānglan hi nada rākhuikāmilo. Anili hāngkha mamayāmara da ngathum kahaina. Chieina a hi ngak kahaina. Secretary Sosomi, Miss Sosomi. Oh, arui chi, kato naida ali sopkainao hi akha ngarormira jina chief guest haida lagam malai haisa ji chieina, chālāk eina aruila minar haoke. Ningshinaire. Oh, ningshinaire, chief guest kala chairperson li. Kala aja matailāk eina hiwui alungli special sālāk eina mahāngshokakha maringphā phalungki kaji, kala ithumnala khayāshi phalungki kaji, khangkāmi phalungki kaji, special sālāk kahai Miss Changchuilila latluishitda, Teinem Shanao Long saikorawui mathun sāda tuikhurnao akhamang hāngsangngaiye. Anala awui felicitation program lila hānghaire, hi phanit, Luira phanit lila hānghaire, kha sāsālala, Teinemli leida khalei shanao saikoranala ringphānaiye, na khaleiwui vang eina aja nawui maikhayā hi Teinem Shanao Longwui maikhayāna da ringkaphā khayā kashi mida lei kho. Kachangkhat na khaleiwui vang eina Teinemwui einala hikathā khayā kakā philā mingpho samphangda khalei hi kachangkhat longnaona ringphānaiye, ningshinaiye kaji chi hāngshokngaiye, phongshokngaiye. Esther wui ngalā awungva kakapang vāra kaji khararchan chi thāda phaningung china ana speech khami chi nganā mamanlaga ina yang. Awungva kakapang vāra kaji atam tharan, miwui kapam apamli mapamla, kha athum kapang khavai apamli ngateida hailaga, kashak kazāla, kala thaola, nganamphā khavai, awui azak mathāmei khavai, kachāng tharuk ngateida pamlaga khangahān chili vāzanga da hānga. Masoilākla, aja mi samphangda khalei Chanchui hila, hithāda mina kashai thāda mashaila, mina kateili langmeikharda teisanglaga, kala kathāda chili vākha mathāmeida sārakhala da machuk kazaklaga, ngarān kazaklaga vāzanglākra da shitsanga. Estherna vākazang chitharan, Varivarāwui leikashi kala lukhamashan chi awuili ngayurzat haoda awungana ali kapangkhuiya jiya. Ali theikhareoda leikashi kala lukhamashanwui ningai chi theihaoda awungana awui awungva sākhavai Estherli kapangkhuiya ji. Teinem Shanao Longna hāngkhangaiva, Miss Chanchui, nana kahāng thāda, ina seihā sāchinge kaji thāda, aja rāshungda seihā kasā thāda, kala nana seihā kasā manga eina Varivarāwui leikashi lukhamashan chi samkaphangwui vang hithāda maikhayā samkaphang lākda leira da shitsange. Chiwui vang eina nana zatvākida khalei mangāshonglila kachangkhat seihā kasā chi mamalaila, Varivarāwui leikashi lukhamashan chi atam kachida nali ngayurzatda, ngasozatda, atam kachida maikhayā chi ngasāranu, ngachān khameiya, chuikhameiya, chānchui khayi ngasāranu kaji hi Teinem Shanao Longwui mathun sāda ringkaphā khayā kala tuinao himang romsangmi khangaine. Chieina ngashunda Teinem Shanao Longnala ringphānaiye, hikathā aman kasak, kakashunga Teinemlila leisāda da pānglannaola sāngaida leiye. Chieina ichiva ishiwui chairperson na kasingkāmiranu, kala ana title samphangda khalei chi hāngrashumhaire kha sāsālala, longnaonala ringphānaida akhashida hāngngaiye. 2019 li Miss Spring Shirui Lily Festival li, Festival Manipur li akhashida samphangkahaine. Ngarai kachā zingkum chili Miss North East 2019 chili samphangluishite. Chieina K-pop India winner 2020 laa khangahanlila, chilila ana winner samkaphangne. Sunsilk Mega Miss North East 2023 title matila samphang kajine, akhamangna samkaphang maningla, kha Miss mang maningla, title mati samphanglaga ana chili Miss kakhuine. One li Mega Miss North East, two li Mega Miss Manipur, Miss Talented, kala Rexona Deodorant, All Day Freshness Beauty da ana mingpho mati hi samphanglaga Miss hi samkaphangne. Chiwui vang Teinem Shanao Longna kachangkhat ringphānaiye kaji hi hāngngaiye, laga pānglan hi kakhuimila. Kala hi pānglan hi samkaphang eina ngasoda Miss Chanchui Khayina atam kashikha khuiminar haoranu. Ningshihaire. Teinemwui International Women's Day li rāzangkahai nathum saikorali ringkaphā salam miserda leiye. Aja hithāda ringphālāk kahai Women's Day celebrate kasāli ili atam kashikha khami vang ningshilāke. Ina hāngkhangai tui kateokha, ina hāngkhangai tui kateokha va, arui hili motto mikahai thāda, Rising to Meet the Destiny, yang, ishiwui motto hi khalei hili hāngngaiva. Ithumli, we all have a destiny. Ithumli Varivarana ngarānmikahai destiny kachungkha lei, yang. Kha chi destiny chili khi kathāda vāra chi atam chili ithumna phaningung kaji hi, we need to be empowered. And in order to be empowered, we need to work hard to attain empowerment. Laga chi samphangra chi atamli ithumna ithumwui sākathei chi khuishoklaga, chiwui shongfa chili zatkhavai vang hotnā kajine. Thangkachi kali kali vāranu chiwui shongfa chili Varivarali ngasoda every day we have to work hard da hāngngaiye. Hiwui shongfa kharā atam hili ina tamkakhui chi yang ithum competition li tamkakhui chi, ithum ngalānao kachungkha kharāli ithumna, kacha, ithum akha akha, ithum motivate sāngaroka, encourage sāngaroka, ithumwui trainers bing, ithumwui coach bingna kahāng chi. Ngalānao akhana khuiwui atamli nawui ringkaphāla sālu da yang. Nana, ngalānao akhana crown samkaphangli, acham sāda awui crown chi, acham teokha crooked sāwui chilo, yang. Nathumna awui crown chi fix sāmilu. Okathuili mahāngla kasāikha awui crown chi fix sāmihaolu da hānga. Da ithumna ngalānao akha akha ngarok, hithāda motivate sālaga encourage kasā hi important sānai da khuiya. Da hithāda sāshon kachina, laga hi kasā atam hili, ithum mang sākharar maningmana yang, hili ithumwui amei ngarā, ithum apā ngarā, avā, ithumwui akhara, ithum katongkha ngarumda, khokkha sāda, encourage sālaga empower sārāna chi hi khuiya laga ithum katongkha hithāda sāsa, empower sāsa, ilila hithāda atam milaga, iwui samkaphang khayui chili khangkā khangui vang ningshilāka, da hāngngaiya, ningshinaira. Presentation khuimi kahai, kala chānchui khayi, nana motivational sālāk kahaiya tui ithumli share sāmi kahaiwui vang ningshihaira. Ithumna aruiva short speech wui atam leisa. Short speech hi khare sāda ithumwui chief guest sāmida khalei Khuirumla Sinao Wankhayi ana atam khuimiranu, kala ana kakup ngasāda ithumwui special invitee sāmida khalei Khuirumla Philayao Chiphang ana atam chi khuimiranu. Leishilāk kahaiya ram hiwui reichumnao, nathum saikorali aja ringkaphā zimiksho, Shanao kahowui zimiksho okathuina khamayon hili rāngarummida khalei nathum saikorali iwui ringkaphā salam mida lei. Matailāk eina ram hiwui awunga sāda khalei, kala chairman, kala manglārinwui yaokahoma, yaohomshina, nathum saikora kala ina iwui ringkaphā khamathān chi aja hili phungmida khaleiya Teinem Shanao Longwui kathāna chairperson, kala secretary, kala executive bing, kala hili sharuk khuimida khalei members kachivali ringkaphā salam mida lei. Aja okathuina khamayon hili nathum saikoralila khamahaiya shanaobingwui aman kasak phongkashoka zimiksho ngasāserranu kaji hāngngaiya. Hithāda hānga, ilila hiyākha khayāmilaga ungsang khangasak, platform samphang khangasak hi iwui vangva khamataiya privilege akhana da shānkhuiya. Ringphānāya, iwui manglārinlila, phasārinlila katom khami haksang kapai ngasāngasakmida leiya. Aja ithum zimiksho hi kakhalat leilāk kahaiya zimiksho ngasākhavai, kasā khavānala kala mayāmida okathui hili ringda khaleiya miyur kachivana ngarumda ring haksang kapaiya, reisang kapaiya, chingri eina okthui kapaiya okathui hili ithum ngasunglaga kharinga mirin chi samphangser khavai khangasā chili sharuk avava kakhui ngasāsa. Ina hithāda shanao kahobing hili katomngailāk haoda iwui khavāt, iwui mavāshung kharar kala machipuimi kharar kayākha leisālala, shanaobing hili kala thuirāda khaleiya naoshinaobing, naodawui pakru sāki kajibing hili ungkatomngailāk haoda ina ram hili ungkhangarumna, nathumna ringphālāk eina welcome sākhami chiwui vang ningshiya. Aja hithāda hāngda leiya, Shanao kaho hili okathuiwui reisanglāk kahaiya okathui ngashanvālaga shanao kachungkhana khanganing stand kakhui leiserda lei, chili athumna machukshok kahaiya tui kachungkha leiya. Shanaobingna society, they are the architect of the society. Shanaobing hina architect jiakha semkhamiya. Design hi zanglaga, or hi shichinlaga, shanaobing hili semka. Shanaobing hina society semka kapaiya mirin kala ningrin kala talent kala awor kachungkha okathuina matheirang kaji, athumwui wuklungli, athumwui mirinli thummihaida leiya da. Talent kachungkha untapped masārang kaji, matheirang kaji, reservoir akhali hailaga mashorang kaji talent shanao kachungkhawui mirinli zangda leiya da hāngda lei. Chiwui vang eina aja shanaobing okathuiwui shanaobingna hi ina phaninglaga ram hili i aja ungkhare kasāna hithāda Women's Day khamayon, kha zingkum kayākha mayonrāhaira khala kaji i maphaningkhuirarmada, kha ina shānkakhui chiva, ithumwui luiramli, Tangkhul luiramli, ngasotnaobingwui ram ngatei ngateidava khamayon mashālākranga, International Women's Day hi mashāranga. Athum rārāda khalei atambingli athumla, athumlila machukkhuilaga khamayon atamla rāra da shitsanga. Hi aja hithāda shanaobingli khangkāmilaga, athumli empowered sāmilaga, mungda khaleiya, leida khaleiya miyur mibing hina shanaobingli kathāda athumwui potential li shanao kachungkhana shoklaga protest kasā chitharan, hiwui, chiwui effect chiwui, chiwui, arui chiwui importance chiwui manga eina, chiwui manga eina, chi, hikathāthā International Women's Day hi form rākasāna. Ara Commission for the Status of Women and Gender Equality. Chang, Status of Women Commission hikathā hila ara kathāda okathuili yaronnao, mayarnao eina shanao ngachamtham eina reikasang okathui reikasangwui apongli ngarumlaga, ot sārumlaga, okathui hi more sustainable world, ringphākhameiya, reisangkhameiya, chākhameiya, phākhameiya environment, phākhameiya ngalei ngasā ngasakra khala kaji kachungkha machuk ngarumlaga, holaga machuk ngarumda khaleiya atamna. Ina hikathāthā shanaowui mirinlila ara government na hi arui ithumwuili Mega Miss iwui naongalāvana hāngkahai, shanaobingli empowered sākahai hiva Varivarānala ithumnala shitsanga. Shanaobingli saklāk eina kachungkha pangshap, talent sangmihaida lei, phaningkhui kashap talent sangmihai. Varivarāna hiva mikumoli Varivarāna khalem eina mikahaiya intellect. Aja ithumna kashu katamli chilala kathāda apong kathum eina reisangkhavai hi hi okathuina nganuilakha eina grassroot level ina achonthang lairik kapā akha flight li tonglaga arui arui sāda khalei Chhattisgarh ngaleili education system hi pura ngacheikhavai. Athumna government na schools kachungkha sāshoklaga with full facilities. Naoshinaobingli grassroot level wui eina kathāda creativity, kathāda athumwui kuingatok hi shichinlaga semshokkhui kathei, phaningkhui kathei, ngasā kapai, leikapaiya wortam chi khuirā khavai kachungkha schools shomida leiya. Ina chi pākhuilaga ringphālāka. Ithumwui ngaleilila rārā sāra. Chi shanaobingli nao, yaronao khanganui, nathum ithum saikorali hāngkhangaiva, kashu katam hi mavāshungakha, ithumna mashichinakha, ithumwui potential, ithumwui empowerment hi mashokrarlākmana. Nagaland li, newspaper li, Hindu li shokkahai, Nagaland li, socially they are very empowered. Socially, jiakha yaruirinwuiliva, or kharing, iwui socially kharing kharakwui lungliva mathālāk eina katam kashuliva vāshunglāk haira. Kha application politically kazang hiva maleilākranga. Mangā mavārarmana. Ajakum kala mahailāk eina Varivarāwui sokhami samphanglaga khanina Nagaland Assembly li khayui samphanga. Chi shanaobingwui vang a great achievement for the people of Nagaland. Chang ithum Naga akhawui miyurwui vang. Aja ithumna ashama ngashun shongwui cultural show li rākida khalei chi machuk yanglaga ithumli ngarumda khaleiya, okthuida khaleiya shanao akhana. Athumwui ramli khani shokda lei. Ithumwui ramliva hikathāthā hi, hikathāthā hi kharom khavai aja shanaobingli thuklāk eina ning phaningranu, nawui kathem, nana khi sāshok kashap leikhala, nana khi machukshok kashap leikhala, nana kachili ningsangda ot sāda leikhala, aja chikathāthāli katommi khavai okathuina shanaowui zimiksho hi phākashokna. Aja ara okathui hi ngacheilāk haira. Digit all kaji ina machuklaga ishi zingkum 10wui mamangli naongarābingna hānga, shāva ara nathum computer masingtheiakha lairik katam maningmakho, you are not a educated person. Ara nava lairik katamnao, katam shanao akhana da makhuipaithura. Computer age. Hili ithumwui pāngmayāli rāser kahaiya, iwui pāngmayāli rāshok kahaiya, okathui hi kathāda ringda lei kaji, ina kathāda access sākha i yaruirinli mathāmeida zatpaira, okathui hi kathāda mathāmeida mikumo, yaronnao, shanao, okathuiwui kathembingna study sālaga ithumwui vākashung hiva percentage teolāk eina leida lei. Yaronnaoli compare sālaga, chiwui vang eina kashu katam hi mathālāk eina tamkhui kahai chitharan, aja okathuina hithāda sālu, nathum digit all, innovation and technology, ara technology eina kharing atam, ithumwui ramliva, rural areas liva, ina hithāda machuka. Aja ithum rural areas liva pangshap eina kachungana ringda lei. Iwui yang, iwui pangshap, iwui human force, human energy shichinlaga ringda khaleina chungmeiya. Ayar ngaleiliva human capital jiakha, ina kayākha theivāshap, iwui intellect hi pamlaga, thāda pamlaga, ot sālaga, iwui kuingatok eina pamlaga, ot sālaga, okathuili ngasungda khaleiya okathui atam rākahaina. Chili ithum kayākhana involvement, ithumwui inclusion, ithumwui zangkashap chi kayākha leisāni khanā chang, kaji tharan, ithumwui apamliva ara chi khangkā khavai, chi samphang khavai, ithum khanuithot katamnaobingli katomda khalei, athumwui ninglila tamkhui khangai khalei hi ithumna panglāk eina okathuiwui mibingna hili katomda khaleina. Education hi matailāk kahaiya, kala ara technology kharā hi eina ithumli komkhamei kachungkha samphanghaira. Kashu katamli liranu, aja okathui India wui, India mangwui eina yangakha Janvi Panwar da, Jahnavi Panwar da, ngalānao Wonder Woman of India, nganuiton kahai akhana, awui tamkakhui chithāda kachungava, achuiwui internet networking hili mathālāk eina involve sālaga tamkhui kahai. Ara ana nganuichon eina kachungkhali, makathei kachungkhali tamchitheida khalei example akhana hi. Naoshinao nganuichon haifuye, kha thālala intelligent sālāk eina okathuiwui reikasangna khuikharā devices, chikha akap akai shichinlaga kharing atam, yang eina kharing atam mangasāthura. Ithumna ara theiserda khalei, yangakha TV li, kala internet li yangakha, yang kawui aman hiva ara suitālāk kahai, kha intellect eina ot sālaga kharing atam ngasāhaira. Chiwuivang eina khanuithotbingli, nathumwuili Varivarana semmi kahai khuingatok chi ningsanglāk eina shichinlaga, okathuiwui kharomda khaleiya alung chilila zangshap khavai nathumlila katomngaiya. Ara pamlaga theikhui kapai sera. Ina nawui pāngli rākahaiya atam, ina khi ot sālaga okathuili reikasangwui alungli, reikasang chihaiakha, reikasangwui alung hili destruction eina ngasodala kazat leida leiya. Aja internet kala devices kachungkha kashok eina mashichin kathei chitharan, kankhanāwui lungli mashichinla, tamkhui kapaiwui lungli mashichinla, ngachansang kahai, mangā mavākhui kharar, reality wui shokda khaleiwui apongli mangā mavākhui kharar kachungkha leihaira, field kachungkhali. Chiwuivang eina aja khanuithot shokrāda khalei kala shanao ithumbing hi mathālāk eina equip kasā, shokda khalei okathui hili kathāda zatda leikhala kachi chi aware kasā, ithum alungli zangki kachi, alungli ngasunglaga zatki kachi atam rākahaina. Aja hithāda hikathāthā opportunity samkaphangwui vang ringphālāka. Okathuina digit all, katongali digital knowledge, digital mirin hi okathui kachivali apply sālaga khamashung apongli, theikhui kapaiya apongli shichinlaga, nawui knowledge, nawui sākashap, women empowerment chikha ara, nana khi sāshapli, entrepreneurs kachungkha shokhaira. Ina iwui ramli hi thei hi kashok, hi eina ina kathāda machuklaga semlaga kannākhui kapai, phasārinwui vangla reisang kapai, manglārinwui vangla reisang kapaiya machak akha semshoklaga, Varivarana ithumli mikahaiya nature hi shichinlaga kathāda reisang kapai ngasāra khala kachi machuk kakhui atam leihaira. Ithumli nature li somi kahai hiva hakmahālāk kahaida shānkhuiya. Shanao kachungkhana hikathāthā commercial field lila, reikasangwui aponglila, khararli vālaga, ithumna langhui hoi, stinking thingna akha, chi vākhuilaga, chieina shanvai chonvai rakkhuilaga, mirin introduce sālaga semkakhui ngavaiya. Ara okathuili Varivarana mikahaiya theiyur kayākha thāda kashaimang maningla, chieina ina khi semshok kapai leira, chieina ina khi iwui economically sustain sākhavai ina khi sākapai leira kaji hi machukkakhui atam rākahaina. Ithumna economically sustainable sāhaiakha, mashoilākla aja okathuina zatnada khalei ithum zingkum 100wui mamangli zatkahai thāda aja UN Women Organization li ithum zingkum 100 lagging behind, kharomda khaleina. Chithālala ithum ning mateomana. Ithumwui khalei chi, ithumwui kashap chi semkhuilaga, okathui hili ithumwui kharing kharak kathāda reisangpaira, kathāda mathāmeida environment hi haira, kathāda hi eina ithumwui family kathāda maintain sāra kaji ithumna grassroot level wui eina haophoklaga ngasungki kaji okathui ngasākahaina. Kasā Akhavana ithumli ngaraichā kahai kuingatok semmiya. Shanao mayarnao okathuili leida khalei katonga, kha ithumna kashichin, empower kasā hi vātlāk haoda, shikachin chi, machukkakhui chi, sākashok chi vātlāk haoda ithum mangasungrarmana. Chikathāthā chi aja shanaobingwui alungli kathema kachungkha kashok kahai, shokkahaibing china machuklaga shanaobingli empower sāda leiya. Shanaobingli kathāda reisang ngasakra, ngaraichā eina kharom ngasakra kaji hi leingasakda leiya. Ara okathui ithumna machukakha ngashanlaga, hithāda mikumona masāluila artificial technology sākahai, arui ngacha okathui mina zingkum kha ringvālaga mina masāla high tech arui, chi artificial athumna robot kathā or chi maningakha mikumo thāda sheba sākapai, mikumona miwui power mashichinluila machine wui power eina shichinlaga kachungkha replace sākhavai hotnada leiya. Chiwui atam rārāda khalei. Chithā sālala ithum mangacheemana. Ithumna ngasungki kajiva, ithumwui, Varivarana ithumli intellect mikahai hi eina, kathāda ithumna ithumwui kharing kharak hi ringphāmeida, aman sakmeida khuilaga, zatvākhavai, ringkhavai, ithum kathāda okathuiwui reikasang hili ngahomshapra khala kaji hi ithum makhamachuk atam rākahaina. Ithumli Varivarana hikathāthā position, shanao akha sāda khami position hi ringphānāya. Ithumwui sākashap kachungkha leida lei da hānga. Mayarnaona masākharar, aja shanaona Nobel Prize kakhui kachungkha leihaira. Athumna okathui chingri haikhavai, scientifically kala digitally pāngmang eina ot sālaga, kala machineries mang eina ot sālaga leikahaiya okathui hili, shanaowui, okathuiwui mibingwui mirin kathāda paikasangva paisanglāk haira. Kha yanglaga quality va, quality jiakha mikumoli kathāda sāngmeida ringpaira, kathāda sāngmeida sustain sāmeira kaji. Ara okathuina lui khavāwui mirinli ni chulunu. Shok mamanda leiya, machineries, tools kachungkha, innovation kachungkha sālaga, pailāk eina samphang kapai, ngavengkong eina sākapai, ot shot kachungkha shokngasakda leiya. Kha kashunglāk kahaiya ngalei kachungkhana originally, origin, khangachā, Varivarana mikahaiya origin jiakha theishirairanu, kashai kasing kakhangranu, kashai kashakranu, originally hili langkhamei makhalei. Chi kathāda ithumna promote sālaga okathuiwui reikasangli, laa kashong scientifically chuilāk eina kachāngli vāshung kahaiya okathui ngasāhaira. Machine eina, robot eina, artificial world li okthuilaga, machinery ranu, automatic ranu, kala akap akai kachungkha shichinlaga haksanglāk kahaiya okathui sāhaira. Kha laa kashongvala naturally ina kathāda Varivarana mikahai chi produce sālaga ithum sustain more ringpaimeikara, ringpaimeikhavai, kala ithumwui phasārinlila okpaimeikhavai ngasāra khala, ngasāpaira khala kaji hi laa kashong okathuiwui mibingna ngasung kharomlaga zatda leiya. Ina akha hāngkhangai chiva, aja okathuina kachungkha, kathem kachungkha, machineries wui ot ranu, kuingatokwui vang ranu, computer wui ot ranu, digital wui ot ranu, kachungkha shokda leiya. Kha yanglaga quality hi yanglaga Varivarana semkahaiya kuingatok eina naturally eina sākashok hina mataimeikhārda leiya. For example, akha, ina aja Tangkhulna kashanla, ara loom shoklaga, machine shoklaga, machine eina semkakhui kashanla tarākha leihaira. Loom la eina sālaga kashan, sari kasāla leihaira. Kha mina, manpower miwui, mina sālaga sākakhuiya kashan kachon hiva aman kasak hi. Ara originally eina ithum science technology na semkashok, mina akuingatok shichinlaga pāng eina shichin kashok hi ara kashunglāk kahaiya apamliva comparison kahaka leilaga zatkahai. Kashai kashak ranu, organic wui ot eina ma-organic wui ot. Mili okathuiwui population li ngarinkhavai semshokda khalei okathuina machak kachungkha, chieina kathāda chungmeida shokra, thomeida samphangra kaji kachungkha semshok maman. Kachiwui value chi tāmaman ngasaka. Laa kashongva organic jiakha, kathāda iwui shanvai chonvai, ina example akha, Japan ngaleili, ina kachon akha vāloakha, machine eina kasem kachon hi aman paiya. Athumna organic eina kasem kashan kachon chiva aman saklāka. Chi kashung ithumna aja America li ranu ngashanda khalei machine kha hikathāthā hinala mikumowui mirinli machineries, technologies khaung saikora hina ithumli atam hi shumeida shichin ngasaka. Originally, organically semkakhuiya ot hina atam zanglaga chiwui value chi ara mikumona compare sālaga, ina ot akha yorka chilala apam katāliva malorarmana. Organic eina semkakhuiya ot hi malorarmana. Aman saklāk haowa. Kashai kashak ranu, iwui phasā mirin ringphāmeikhavai, okpaimeikhavai ngasāka jiakha organic wui ot hi shaida dalei. Hi okathuiwuina reikasang aja technologies wui reikasangwui alungli ithumwui Varivarana mikahai ithumwui talent physically ithumli yang mihailaga ithumwui kuingatok shichinlaga sākashoka, sāshok kashapa ot theishirai ranu. Ara ithum okathui shanaobingli business world li kachungkha katomda leiya, business world. Aja shanaobing kachungkhana business world li CEO kasā kachungkha shokhaira. Kathem jiakha kachungkha shokda leiya. Chithā sālala yaronnaobing hili ngarā ngacham tham eina zatki kaji atamva vātda lei, makashungrangrang, makashungrarrange. Teolāk eina only 33% hina ithum shanaowui reikasang hili shānkhuida leiye, kachunga 70% hiva yaronnaobingna athumna position chi khuilaga leida khaleine. Chithāda sāda, aja iwui ngaleili leida khalei, ithum scientifically va tālāk eina, haklāk eina ngashanlala makhuiluiki kaji, ithumna kharomlala mavāshungrarki kajiwui stage li leida lei. Chithā sālala Varivarana ithumli semkahaiya ithumwui intellectual hi shichinlaga, ithumwui ot, ithumwui kashing kakhang runo, ithumwui kashu katam runo, kathāda mangā vāmeilaga mathāda khuishok kapai, naturally khuishok kapai hi kathāda promote sāra khala kaji chi hāngngaiye. Aja hithāda shanaowui zimiksho hili Varivarana hikathāthā hila machukkhui ngasaklaga, phāshok khangasaka, yaronnao kachungkhali songaiye, katom milaga, shanaolila katom milaga, hithāda nathumwui kathem chila Varivarana ngakhaikhang kahai, shanaoli nathum mayarnaoli katomlaga nathum ringrumlu, ngaraichā eina ringrumlu kaji hi power wui alungli maningmane, kha ithumli intellect wui alungli, ithumwui wisdom thangkhameiwui alungli ngachamlaga ringkhavai Varivarana ithumli semkakhuine. Yaronnaowui makakashung, yaronnaowui mavāshung kharar chili shanaobingli kathāda chipuimishap, kathāda sālaga ithumna machukshokmilaga chipuimishap khavai Varivarana ithumli haklāk eina semkakhuine. Aja okathuina digital da, digit all, innovation and technology da machukda khalei hili, ithumla chili khakharom chili zangshap khavai, aja thuirāda khalei khanuithotbing hili saklāk eina education wui mirin hi khāngkhuilākse. Shanaobing hili khāngkhuilaga kathāda environment hi mathā ngasakra, hotnada lei kachungkhana environment hi masāchu khavai, ngakhaikhang haira ara, rida shok kasā, thingna raha, chila shimān mamānda khalei environment hi kathāda preserve sāra khala kaji ithumli ara machukkhui khavai kachungkha sangkhami Varivarana ithumli aworla shanaobingli mida leiye. Chieina ina naomeikapta hāngkhangaiva, hithāda okathuili shanaolila Varivarana ngazanmeida masemhailākmane. Awui sākashap field ngatei ngateida, awui phāshokkhui kashap, ana sāshokkhui kashap, shanvai chonvai runo, kashai kashak runo, mikumona shichinda khalei machak kachivali runo, kalaga okathui environment hili kathāda ithumna involve sālaga, chingri eina masi khamathā samphanglaga, thingna raha khamathā samphanglaga, okathuiwui alung hili katom kasang ngasāra khala kaji chi ithum shanaobing hi, hina matailāk eina ithumli machuk kashap pangshap chi sangkhami chi sāvailaga shichinsa. Kala hithāda lastly, Mother Teresa wui mirin okathuili Nobel Prize winner akhane. A hi, ana okathuiwui record li Nobel Peace Prize samphang kahai hi awui wuklungli akha leisāye, chiva ithum leikashi eina kala ithumli mikahai skills hi shichinlaga okathui hi semkakhui, okathui hi reisang khangasak, okathui hi environment wui alungli mathāmeida, ringphāmeida ringkashap, ana sheba kasā, ana India li unglaga, sheba sālaga, mikumowui mirinli khāngkakhuiya mirin chi okathuili leikashi eina, kala ithumli skills mikahai, pangshap yang mikahai, hi eina okathuili reikasang khuirā kapai ngasāra khala kaji chi ithum aja shanaobingli katomngaiya. Nawui sākashap chi sāsa. Nana kashan rak theila? Kashanla mathālāk eina rakkakhui kaji hi khayā kakā leiya. Nana han kashai kashakwui alungli hāngkathei, semshokkhui kathei leila, semshoksa, laga ngayaosa, entrepreneurs chungmeida shokngasakngaiya. Nawuili Varivarana khamathā sangmila, aja ithumli zangda naongalāva chānchui. Varivarana semmikahai khamathā chi, khamathā apong eina shichinlaga okathuili khayā kalāk eina ringkaphā, manglāwui ringkaphā, phasārinwui ringkaphā samphang khangasak, yaruirinli maho khangasak hi khuirāmida lei, chiwuivang ningshiya. Chikathāthā naoshinao shanao kachungkha shokngasakngaiya. Ithum reikasangwui apongli ningsanglāk eina khanuithotbingli hāngngaiya. Nathumwui sākathei, nathumli mikahai, nathumwui aja kachungana school li internet singngasakda leiya. Themsemshok kahai khamathā apongli shichinlu. Kachili ina involve sālaga reisang kapai, ina mashālākrang kaji theikhui kapai, chiwui apongli shichinlaga, ithumwui ngalei hi, Tangkhulwui ngalei hi, step akhamanglala, kashu katamli ranu, kharing kharakli ranu, reikasang apong chi khuirālāksa da, hithāda ina shanaka hāngsang khangaina. Ningshilāk haira. Ithumwui chief guest Khuirangla Sinawon Khayili ningshilāk haira, ana ithumwui tuikui aja sāda khalei chi mathālāk eina discuss sāmiya, kala shanaobingli Varena pangshap mihaida lei, ithumna hi shichinlaga kachungkha achieve la sāpapam haira, laga arui apong ngateiteida kachungkhala achieve sāluishitpaiya da ithumli challenge sāmikahai, inspire sāmikahai chiwuivang ningshilāk haira. Aruiva ithumna special invitee Khuirumla Philayao Chiphang awui eina nganākhavai sāsa, ana atam khuimiranu. Khayāshi khangayā ajawui chief guest, kala Shanao Longwui chairperson, ali ngahopmida khaleibing, kha hiwui awunga, chairman, pastor, associate pastor, khawui nganaobing, kala deacon bing, leishilāk kahaiya iramwui khararnao sanbing saikora, hikathā hilila hikathā program hili ungzang khangasakwui vang ringphā kachungkha phongshok-e. Leishinaiya phaninglaga ithumlila hithāda phaningmida leili teichang kaji chi phaningkhuiya. Ina rai iramwui tui hiya, hi rimeithuida ina khangatei matāranglakha iramwui tui hi kayākha phākhala kaji chi saklāk eina shichin ngasakngaiya. Iramwui tuiva atung eina tālaga azing hi mathālāk eina in order eina tāngasaka. Achon, awo kharar, ani kharar, achon kharar, amei kharar, achon, amei, ani, awo, azei da tāya. Ina yanglaga Ukhrul kathāva achon, amei, kharar kaho maleiluimana, achon, amei, azei, azo da tāya yang. Chieina ithum hi saklāk eina shikachin phāya, ithum samphanglala, mikumo akha sāda mi akhali tui khamathā eina, tuihān chānhān khamathā eina khamatui chitharan, ithum ninglila ringkaphā kachungkha samphangrok yang. Chieina ithumna tui hi mashimān ngasak kasā, achānjam sāda arui ishāpa hili, iwui nao china, kha khangateiakha Ukhrul kathāvakha awo, ishāmui chili ayi da hohaoki kaji. Kha ithum ramma ishāpa hili iwui nao china awo kharar, ani kharar. Chithāda tai yang, chieina iramnaobing tui hi saklāk eina shichinlaga, ithum hi saklāk eina okthui khavai sāsai, shepshi ngaleiliva, iwui ilila, iwui nao china aming ho kaji de. Aman chi kayākha paihao chiwui vang eina respect chi tākhangai tāde. Kha ithumna respect kaho chi kachi eina rākhala jiakha, ithumna kaholi, aming kaholi, khamatuili, samkaphangli chieina respect kachungkha rāya. Ara ithumna achuwui theme hi kathāda leikhala jiakha culture, International Women's Day hili ishina culture wui day da, our culture, our responsibility da ithumna khuishok haida leiya. Ithumwui ngasan kala ithumwui ot ngarut kaji chi. Ina ithum iram hi kathāda leisākhala jilaga, ngalānao akha hi, shanao akha hi rarkāhaora jiakha, awui rarkakā chi, awui rarshang kahai eina ngalānao kaphāhaora jiakha ali rimeithuida ana kuisam hi shitāhaora. Kuisam shitāhaora chieina khaleilaga arala athum hiva, athumwui yarnao hi tuiri kaphok haira da mibingna, tangnaobingna ngazek haora. Ngazek kahai chitharan ara khuwui wungnaobingli hānglaga athum hi ara yaruili zatpai haira kaji eina athumli mayāmi haora. Mayāmi kahai eina athumna tangwui, longwui, kala khuwui langyorli zangphok haoki kajina. Langyorli zangphok kahai eina ara athumna ngathor ngazin athumwui ot kasā chi ngalang chārut eina, ot kasāli athumna ngahot ngaroklaga, simsangnao, khongnai ramnao, athumna ngahot ngaroklaga mayar ngalābing china otram mathālāk eina ngathuphok haora. Ngathuda athum tuntun sansan sāra. Athumna ngahot ngaroklaga chiwui thili ngahotlala makazat a shanao a chiliva, a hiva shanao phunghaira, shanao kāhaira da, shanao kaji hiya moreiwui nao chili tākahaina kharewui chānjamliva. Chieina chili saklāk eina, chekchinlāk eina okthui sāhaokida, athumna ngahot khangahot chili marākazang mangavāmana. Absent kasāpa chi akhalatta, i hi shanao phunghaira kaji chi akhalatta machuk haokida a absent kasā chi masārarlākmana yang. Chieina katongana absent kasā chili maleila, chekchinlāk eina shimnao, shimsangnao, tangnao, khunao chi ngahot ngaroklaga ot sāda okthui sāya. Ngalānaowuili, ithumna shanaobing kaho hiwui hili, zā hiva shanaowui vang khamataiya sari akha sāda leisai yang. Zā hi, kongsang hi apeng 15, apeng 15 hiwui atung hili kongsang hosā kho. Apeng 10wui azing hili ngalāzā da hosā kho. Chieina apeng 10wui azing hili, apeng 10, zara, apeng 10wui azing hili zara da horu kho. Chieina apeng akhamang hiliva zā chimang chi hora. Chi shanaowui khamataiya sari akhana. Kongsang hi khipāna shichinsā, khalāwu, philāwu, wungnao philā china shichinsā china. Ara chiwui thili, ithum hi, iramnaobing hi ara zingkum haophok ura jiakha laa khanganui kaho hi rāluira. Laa khanganui hili khi sāura jiakha laa khanganui hiliva phulanki kajina. Phulanki kaji hi wungnao philā or khalāwu china phulanki kajina. Phulanki kaji mipā chiva phuhon masangmara, ava kuirom romra, zā khongsang sangra, chieina har sangra, chieina nara hi khumki kajina, a phukhalan chitharan. Khangateibing chiva, chieina awui kasān chi, kasānva phor kasān vaira. Phor kasān hi ithumna khangavai ithum iramma, kachon khangavai chili khangavai. Kasānlila khangavai je, kha ina hi iramlila hāngngaiya kaja, khumiva, Ukhrul kathā hiva, kasān kasai je, kasān hili khangavai iramva, uishumwui kui, iram tui eina hāngakha, uishumwui kui, kachon yikui. Kha Ukhrul, Tangkhul tui eina vāsa jiakha, ithumla kasān kasai, yang, kachon khangavai hina shokmeihaida, da ina hiva hāngsangngaiya. Chieina, phu khalanpao chiva, har shangra, kuirom romra, chieina phor kasān hi saira, chieina nara hi sangra. Chithāda phu lanki kajina. Khangateibing chiva, phu malanki kajibing chiva, khuilang kachon ngavaira, phor kasān hi saira. Phu khalanpao chili athumbing china sāmathāmiki kajina zatmamanlaga. Phu khalan kaho hiya, ina kaphaning thākha beauty contest kathā eina okthui kasāna. Kha ara chiwui atam chiliva saklāk eina phu khalanpao chili awui phuphor kathā khala chang, a hi awui figure, awui structure chi kathā khala chang da mibingna chili ngasānda okthuisāya. Shanao kaho hiwui acham aram hi khareliva, shanaowui acham aram kala ithumwui ngasanliva, sukhangahān hi, ana sungahānda zatung zatvā ungvālala, sungahān khamathā chi, mathālāk eina ani awo, awo kharar, ani kharar, awui tuihān chānhān china mili ringphāngasakda, shanaopaiva chi mi chi samphangakha samphangrihaiya chang, ringphāya chang kaji chi okthuisāya. Aruihon ithumwui thot hiliva khangazei kahaina, chieina ngazeihaida khangazei hi, khamaphā ngazei kharā maningla, tuihān chānhān kaho chi khangkhangazeida khalei chi. Ara ishiwui theme hilila, Teinem tui hi masungkhuisa da zangda lei, chieina ithumna phaninglaga iramwui tui hi aman kasak hi ithumna machuklaga mathālāk eina masungkhui khavai sāsei kaji chi, chi ina hāngngaiya. Chili ngasunlaga, ara ithumwui thot hili Varivarana mathākhamei kaho chi khuirā kahaina. Mathākhamei khuirā kahai hi, ithum hiva, ithumliva Varivarana ithum hi khorum phalungki kajina. Kha somiki kaji chi Varivarana. Chiwui vang eina, Jacob hi, Jacobna, Bible li Jacob hi nao 12 pharāya. Awui ana sokhami hi Judahli samphangda. Leah hi Jacobwui khararva shanao apreivana. Leahna nao kharara pharākhui, ili igaharana leishira da phaninga chang. Kakhanelila ili igaharana leishi phalungra. I katuiva Rachel hi nao maleimada ali maleishimara, ili leishimihaihaora da ana Leahna phaninga. Kakathumalila ana phaninga. Khamate kharā chitharan, agahara china ali leikashi chi maleithumana. Kha ana Judah kapharā chitharan, i ara Varivarali misuisukra da awui ning chi katonga Varivarali milaga Judah hi Varivarali masotmi kahai, Judah chiwui kakhalatva Varivarana masotkhamiya, masotkhamiya kaji Judah, sokhamiya Judah kajina. Varivara Judahwui eina Jishu Khrista rākapharāna chang, chiwui vang eina ithum ngalānaobing hi, shanaobing, ngalānaobing, shanaobing saikora hi Varivarali wuklung milaga ithumna nao nganaolala, nao leilala, akha sālala, ara ithumwui thotli sokhami chi kachi eina rākhala jiakha Varivarawui eina sokhami rāya. Khokharum hi ningsanglāk eina wuklung ningtongda Varivarali khorumlaga sokhami chi samphang khavai ithum mipu avavana chi machuksei, chi phaningsei kaji chi i hāngngaiya. Ina khararchan akha hāngga, Pastor Koti, Pastor Koti hi mi kahakvana. Kasāngkhawui tui maningmana. Awui mirin hi kathākhala jilaga avavana zingkum 14 hili avāva zingkum 19 hina khuilaga nao pharākhui. Nao hi, Pastor Koti hi 12 years kākahai, zingkum 12 kākahai chitharan, avava hina ali rut sālāk eina nganaoka, nao khanganao chi avāva, ava eina nao chili herlaga thuihao. Nao china zingkum 12 kakā chitharan avāvali address kathā, telephone kathā phākhuilaga, avā na ili maphaningungli khala da khangahān chitharan, maphaningmana da chithāhao. Awui mirin kakhanang chi hāngkhavai maleimada ana athumwui dustbin herkahai apam chili vālaga, ngarusanglaga, Herkahaiya chi ngamuisai. Ngamuisailaga upai makhalei ana, chiwui atam chili naomei kathā leisāsi je, i thilāk haora da achi chithāda pam. Ara a homeless na, shimwui eina shokhaina. Chieina ara, chithāda leilaga awui ngasotnaopa china ali, as hiwui apam hili Christian wui church akha leida leiya. Apam chiliva hapta kazida athumbing china ruwaimiya, kuisamna chichāmiya. Da ini vāsa cho chieina a chi ringphānai da, i vāra da ani khani vā. Ngathor pung 4 eina zatkaphok chi pung 7 kazat. Vākazang chitharan ava ching, kachāng kathumla maruwaima, kuisamla machichāma, homeless sāhaida nganam kashi mibing china homeless mibing. Athumna sāmida khaleibing chiya homeless mibing mangli sākhamina. Sākhami chitharan, ali nganamshihaida kharā mibing chinala, homeless mibing chinala, kutina hi nganamshi marālu chi. Kha, thālala a ning mateolākmana ana ngaraipamai, chili i ngaraiphungra, kasak kazāla chili samphang haokida. Ara awui turn chi rākaji eina, mizar kaho shanao akha rārāsai, mizar china ali rālaga, kuti, sir, na hiya hak kasā darkar kasā thāya. Chieina kutina, as ili i nganamshi rat kahaina marālu chi. Ana, na hak kasā darkar kasā thāya chi. Hak sāmilaga pastor kuti chi awui wuklungli ning chi ching sāda, shanaopa chi otram khangatha chiwui, otram ngathada khalei shanaona. Ara chiwui thili ana yangkālaga, sir, nali Varivarana leishiya. Ya, i kathā nganamshirut kahai homeless, drug kasāya mi hili khina leishirut khala, drug yorlaga awui mirin chili spend sālaga okathui. Ili khipāna leishirut khala da achi phaningkhui. Shanaopa china ali hak sākhami chi awui wuklungli mei kazui thāhao. Jishu, sir, nali Jishuna leishiya. Chi hāngkhuilaga thuihao, ala awui turn chiwui athishurda ali, ala kuisam kachichap chila, kachichap khuihaira, phazā khuihaira, katonga kuphaira, ara Bible study chili zangmamanlaga, awui mirin chi, chili Varivarali, ana Bible la khangatei matheimana, Jishu Khrista ili huikhamiyana, ili huimisapa, i kazingram vākhavai ana sāmisapa. A lukhamasannana kachimang chithei. Chiwui thili ara Bible chi study chi zanglaga awui ringkaphā, awui ning chi, ningyāng khaung chi ringkaphā hāngkhavai maleimada khumsamlaga Varivarali khuisanga. Chieina ithum shanaobingwuili ana sāda khaleiya nganamshirut kahai chili shanao akha china chithāda vāsākhami chi kayākha ringphāda leisāra khala chang. Kaji chi thāda ithum saikora shanaobingnala sankhuisa. Jishu Khristana Mark chapter 10 wui verse 45 li kathāda hāngkhala jilaga, Jishu Khristana okathuili kharā hiya, ana ithumli otram ngathāmi khavai kharāna, ithumna ali otram ngathāmi khavai kharā maningmana yang, chānjuina hānghaira te, ithum hi ot ngalang sālāk eina ithumna ot sālaga kasā chitharan ithum athei samphanga jida. Chieina okathuili rāda khalei hi ithum kuingatokli wuklungli khamathā chi ot sālaga, Jishu Khristana kharā chili, ara ithumli mataimeikhar kahai Jishu Khrista rālaga, ot sālu, iva ot sālaga nathumli ot sāmi khavai kharāna, kala ili sāmi khavai kharā maningmana da Jishu Khristana kahāng thāda ithum saikora ot sāsa, kuingatokli zanglaga ning khamathinga mirin chili okthuisersa kaji chi ina hi kasat sangngaiya, ningshilāk haira. Ishiwui special invitee sāmida khaleiya Khuiramla. Pheilayao chiphangli ningshilāk haira. Tui ngacham tam eina khamatui kaji hi kachangkhatna nganā phālāka, laga arui ana ithumli tuiren, terms katharla kachungkha hāngchitheimiya, chiwui vang ningshilāka, ithumnala, ithumwui shichin kasā term kala khina mashung, khina mamashung kaji chi yangmaman, tamkhuimaman chilaga zatvā khavai sāsa, khamathā term chi, tuiren chi ithumna mashimān ngasaksa. Ningshilāk haira. Aruiva ithumna tui khamathāthā kachungkha nganākhuihaira. Aruiva ithumna laa khanganā atamla khuikā khavai sāsa. Special number hi Lashio Leishipem Valui ana atam chi khuimiranu. Ajava shanaobingwui zimiksho sāhaoda, shanaobingli, shanaobingwui vang laa sāmihao ithum shanaobing katongkhawui vang matuikhami laa ngasāngasakngai. Thangkhameiya shanao. Varenawui themsak yangda masanmana, nawui sakrin khuida semmihai shanao mayarnao. Thangkhamei ningthem sangmi semkakhavai. Khristawui tamkachitheili shitkasang shanao chi thangkhameiya shanaona. Khristali mirin tongtingda hamkasang shanao chi thangkhameiya shanaona. Thangkhameiya shanaona. Mirin shongza khangakhui atam hitharan semkakhavai apong kachungkha leikha Vareshi shimkhur semkakā shanao chi thangkhameina. Khristawui tamkachitheili shitkasang shanao chi thangkhameiya shanaona. Khristali mirin tongtingda hamkasang shanao chi thangkhameiya shanaona. Thangkhameiya shanaona. Proho mazangla semkakā shimphung kakhanangna. Kha Khristali katheiya shanaonali songaiya. Ningshinai. Ningshinaira, Lashio Leishipem Valui. Khristali hamkasanga shanao chi thangkhameiya shanaona. Laa chiwui through eina ithumli matuimi kahai chiwui vang ningshilāk haira. Arui ithumna Teinem shanaobingwui vang seihā sākhami atam hi leira. Hiwui vang Reverend David Ramror, Associate Pastor, Teinem Baptist Church, ana atam chi khuimi khavai poda leili. Ithum sokhami seihā kasā atam sāsa, chieina Teinemwui shanao saikorana khayā kashi eina ningkāmilu, ina seihā sāmika. Seihā sāsa. Varivarā, nana okathui kasem tharan, mayarnao mang haoda, hi maphāthura, chākhavai, pakkhavai, match sākhavai, ngarai kachā, ngachonme, shanao akha semkhuimida, ringphālāk eina ringrumlu da ithumli semmi kahaina. Kha ithum mikumobingna aja zingkum kasāngkha shanaobingli tonmeida, nemmeida yangkha kateo eina Proho athumli khalap rāshungmei. Kha Varivarā nana hi maphāphalungmara da, nawui atam chili shanaobingli khamong shomida, okathui achikun achikai vāshungda aware sākhavai, shanao eina mayarnao ringkhangarum hili kaphā leilāka, ngacham tham eina okathui khangarum hili khamathā leiya kaji theikhavai International Women's Day Proho phāshokmida, aja zimiksho hitharanlila Teinem village, Teinem leihali leida khalei shanaobingna khamayon samphangda lei. Hiwui vang nali ningkashi masotmida khaleina. Varivarā ithumwui masot khakhuimilu. Arui atam hitharan matailāk eina Teinem leihali leida khalei shanaobing saikorawui vang seihā sāmida lei. Varivarā athum saikorali nana somilu. Phasā khamathā sangmilu. Atungshongwui eina kharā divine wisdom shanaobing saikorawui tungli empower sāmida, chuikhamei, leiyākhamei, kala athumwui shākashap chiwui athishurda Khrista nawui ming tekmatei khavai, mayarnaobingli ringngarumda, Proho nawui ming reishang khavai, wungram reishang khavai, Proho nana shanaobingli kasomilu. Varivarā, khalap kahai vānao chili khalāmihaida, vānao china ringphālāk eina kaphung kachui kachuili yongvāda, laa kashā, okathui mi saikorana shālaga, ringkaphā ningyāng ning khanganung samkaphang thāda, shanaobingli atam kashāngkha mayarnaobingna yangkateolaga, khalap kahai thāda leihaisai jilala, aja zimiksho Varivarā nana khalāmida, Proho Avā Varivarā, vānaona, vānaobingna kachui kachuili athumna pailaga, laa sālaga, Varivarā nawui ming tekmatei khangasak thāda, shanaobing hilila khalāmida, Proho athumwui sākashap chieina, ithumwui ngalei mang maningla, ithumwui country mang maningla, kha okathui international vāshungda, Proho ngayao vāshap khavai, nawui tekhamatei phongshokshap khavai, Teinem leihali leida khalei shanaobing saikora Varivarā nali ningshiya. Ngachānlāk kahai rao ina, arui atam hitharan Teinem leihali leida khalei shanaobingwui tungli nawui lumashan khami tāshungmi khavai, morei khamor eina vaokaka, na kathar pamli shāmida, nashungmida, shanao saikorawui tung tāshungmida, Varivarā nana somihaira. Nana ithumli ngateihāng kahai atungshongwui thangmei awor chi empower sāmihaira kajiwui ningkhanganung samphangda, aja zimiksho hi thuilaga, mangā songmirin atam hili chuimeida, leiyāmeida, Proho nawui ming reishang khavai, tekmatei khavai, otram ngatha kashap shanao avava ngasāserranu da, saikorana kui mashun changda leilaga, ngachānlāk kahai rao ina, Proho Jishu Khristawui ming eina, Avāva Varivarāwui mangāli seihā sāda kapona. Amen. Saikorana pamzangsa. Teinem shanaobingwui vang Vareli ngakaomi kahai Reverend David Ramror nali ningshilāk haira. Ithumna aruiva choreography wui atam leida leiya. Choreography hi Koirangla VS Sothing kala Koiromla VS Philangam anina khuimira. Yaruili kachitheiya kasā mihaoga. Koiromla VS Sothing kala Koiromla VS Philangam anina choreographer na, anina naoshinaobing hili tamchithei kahaina moves hi. Choreography team li ningshinaire, athumna leishiri eina sāmi kahaiwui vang, Varewui ming tekmateimeiranu. Arui atam hi ithumwui khayāshi khangayiya chief guest na atam khuingai khalei chi rākhuimiranu. Kala ithumwui chief guest na zatmanda leilakha yaruili kachithei sāmida leiya. Teinem Shanao Longna leishilāk eina ngathorwui phazat invite sākahai nathumbingna kakupwui seihā, kakup eina ngashida ground hili pammisālu kaji hi office wui eina pao mirāda leiya. Invite sākahaiya ramnaobing kala ayarwui eina rāzangda khaleibing ground hili pammisālu. Teinem Shanao Longwui chairperson li iwui pānglan envelope kateonao kha chiphunngaida leiya, kala chili langmeida SHG group athumlila iwui envelope nao hi kateokha share sāngaida leiya, ringkaphā eina kharā khuimilu da hāngngai. SHG group ina, Ningshinaire. Aruiva ithumna khangachang seihā hi sāmikhavai, Khuirumla Soreiwon Vashi, ex-chairperson, Teinem Shanao Long, ali chihānda leili, ana khangachang seihā sāmiranu. Ithum sokhami pokhuisa. Lukhamashan leikashi eina pemting kahaiya ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara, Proho nali ningshi kachangkhat. Teinem Shanao Long phāshok thang eina thuilaga Varivara, nana nganaora mishumlaga, aja ngathor rāshungda, Proho nana nganaomi kahai hiwui vang, Proho nali masot ningkashi kachungkha mida lei kho. Varivara nali ningshishi haiya. Arui thanmida khalei kathānvana thanlaga, hiyākha aman kasaka program Varivara ithumli samphang khangasak, shanaobingwui zimikshola ithumli samphangluishit khangasak hiwui vang, Proho nali ningshi kachangkhat. Varivara, shanao ithumli kayākha aman sakta nana semkhala kaji arui ngathor matuimi vakhani Varivara ithumli aman sālāk eina matuida kahai hi, kachangkhat ava ngarā ithumwui wuklungli tipsanglaga, nana mikahaiya talent Varivara ithum shichinda, Proho nawui ming tekmatei ngasaklāka. Varivara, kahora kala khamashunga ava, avava ngasāda, Proho nawui ming tekmatei khavai ithumli kasomilāklu, kala ithumli ngachonmilāklu kaji Proho nali seihā sāya. Ngathor hiwui ngarān ngayei haokaphok eina thuilaga, katang vāshungda Proho nana chingri eina kupsang khami vang Proho nali ningkashi masot kachungkha mida lei kho. Teinem Shanao Long Varivara ming mayangmeiranu. Nawui mingwui vang chuimeida khangkaka longnao ngasālākranu. Saikora hi Jishu Khristawui pāngli horsangda seihā kasāna. Amen. Teinem Shanao Longna semkhui program International Women's Day wui ngathor program li rāngarumkhui ramnaobing aponna ningkashi ringkapi phongshokra leilei. Shunshong Maramo Cultural Day yon chiwui hilili atam chānai rātangmiluiserlu. Shunshong hili atam chānai rātangmiluiserlu chiwui hi ngahotra leilei. Kala ato hāngkut asei chiru, Teinem Shanao